Manipur te Bharatiya Janata Party pra ahi thaka Lok Sabha election te 2 Outer Manipur constituency laga Naga People's Front candidate ke support kuribole elan kura piche te BJP laga party workers pra Senapati district te thaka BJP office vandalize kuri dishe. Reliable sources laga jankari hisab te BJP pra Lok Sabha election te hissa lobole karne local candidate ke party ticket nadia karne Senapati district BJP karyakartas khan pra office tu vandalize kura laga ase aro hadsa tu March 23 laga bujor 10 baje adha nishina dikhishe. Source pra aro janaishe ki Hill District laga several BJP workers khan party office te joborjosti ghushise aro property khan bhangai dishe. Hadsa te workers khan pra valuable assets khan jua nai hoile bi property khan ekla bhangai dishe. Senapati district laga BJP office vandalize kura karne office laga kam te diktar ani dishe. Gute workflow deri kuri dishe aro office repair kuribole financial losses bi thakishe. Report hisab te Senapati district party unit laga president Taikho Peter aro dusra party officials khan hadsa hua homoi te thaka nai. BJP National President JP Nadda pra instruct kura piche te BJP North East in charge Sambit Patra pra janaishe ki BJP pra 2024 Lok Sabha election te Meghalaya laga duita National People's Party candidate, 2 Outer Manipur constituency laga Naga People's Front candidate aro Nagaland laga Nationalist Democratic Progressive Party laga candidate ke support kuribo. Sambit pra jankari dia piche te Manipur laga Chief Minister N Biren Singh pra koishe ki 2024 Lok Sabha election te BJP pra NPF laga candidate ke support kuribo. NPF pra 2024 Lok Sabha election karne former Indian Reserve Service Officer Timothy Zimik ke 2 Outer Manipur constituency pra hissa lobole official candidate chunishe.